Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuhana taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak pothana na magidamak anauba Manipuri wari masa makak puduna laksari wari masa sige maming mamau nupi wari masa sige aibi haubam nalani wari masa semuk ngaihak tang taminarasi Ima ningol chakau budi kuidre Kumai lakpada maugi firol thinai hainai aikoi su khara thinbiru gadro ayukta laduna sumang matonda maroi makhong thilibi mamagi manakta sangsilaklaga haire I yengsi tawriba thabaktuda hena mai onsaladuna thabalaina kumla I migi mamangda soptanaraba imana khara sinbikro ngaihak leplam laga mamana makha taraktrabaduda ladudo konthonglomda thokre Taurum liba thabak to toktuna masana satkribado yenglamlaga thabalai phamlam badagi hogalaga hiningdana imlom da sangkre Thabal faraba numidang amadani thabalaina sak thonglingai mamang lekai sauthoina taping sanglak haidei ima itawla dudo nupi ama poraktuna akoida leihore kari haiba sauthoi Soidrabarane nangbo Thamamba ahingda thongal tamna thorpa gari gi maingalna kapsilakpada hojanggi mamaina harauna nokpadauna khangan ngan tholakpa adugumba suktuna talaiba thabalaigi maithongda pawaduna khangan ngan thohaladuna haira I soidre akoida leihorabani nungaire da sauthoi imala ge nang chalamo saksi dangdi loisilam kige ko sauthoi chatkre Thabalai masana mamuk porakle tabada harau mankiduna kanagi masano kadaidagi no haibu fauba hanghaudre mon khalli ina kaira khunba jaitong khamdongba imungi masaka oiramlabadi kamdauba mapa yaudana yolakpa ngangnaba yaba masa sida migi masanu pidubo harau pibirakadra mahai masing haiduna sinpham ama paihaubu sunate Sahi kuntra helaklaba fauba nongan badagi thokraga imungda lupa ama fauba pusilakani khangdana numidang athengbada hanjilakba masani kari tawribano pangchatta satlibasibo hangda hangjilurabasu leibaki seba tawribani bot lepkadawribani makhumla I masa saure haibagi nungaifamka khangdadana lukhrabi mana imung puduna lairi mau laklaga gyan khara tarakadra khanduna mau puraknanaba hairurabasu mana ngamnanaba thokpa khumduna talakhibani mamau purakle tabada nungaiba amadi faujai ama oire thoaba ama haibaduni khalli masa mamaubu thuna lausilurage khalli sakmai yangsinna monda nungaina masagi ka imung manung adu su loisinbira I phamung phanungsu loisinbiroi Bera taurakloidaba lengman naba oibiramba mapukningda isorbu khuramjai Thabalaina mase saubiyaima manau thabaton ga loinana maulau laklibado ubada sauthoigi machan singna anaubidu boi koi sillaga langlambado khara nemthakre sauthoina sangsilaklaga noklaga haira I ima mau masak urabro ima laklene ima ne laklibase Mawaduda mukonsiladuna mamabu masak taglai Lairam libiduna mangakta yalamba phi masaduna makok hairap khumlaga phamlamadagi hogalaklaga manemgi makong sokna kurumla I Thabalai maithong maka lamna momon tawraduna kurum libidu bukon khatpiraga maithong aduda munna yengla I yengna mathamoida harau tuzungbuga loinana thuklauna khalli Isaksidi asuk phajabi sibu isana kamdauna porakliba sina nidana aina haibada mana tadribadi khaidok pikhidana ko lakminaribi ani adugi mathamoidasu thabalaigum phaukhra male manakta changsilaklaga haira I isadi sakna sak phajariba namingdi kari kawi asaubi nupi masaduna tapna khumla I hayengne ahalla khaidoknabagi wa ka hairaklabadi yarunu ko Ikaina mamai luglap leplibi mamaubu pena yengaduna thabalaina haira I chatsi chalo yumda hekta sanglasi inem nangbu lawbu laklibani Ima ka somda mukta sauthoina marak thana haira I kari tawrage ne sauthoi
Thabalai na thangnaba karom da sanglak hai rai ima ngasi di itaw se koi da sum lai lage hayeng oina pusin bada kari kai ge kai bai di kai de da laining thau sana mahi khuraman sira tawbani hayeng khuraman ba yaroidro itaw na di ngasi di sida sum lai rage hairi ne mana yadraga budi hayeng khuram labasu yaida ngai ko ni saukthoi sida laibagi wadi lairi ima bun pi masa si kayumno kanagi masa no kadai dagi no haiba amata khangdri ne nataw aduna kadai da laikre nang bu khangbro khangi ma lamdi khara laple yumnak na longjamni mama mapa su laitre manaw nupa amaga maga masena mayum ka pandana konduna laibani yekti thoktre adu nataw sigi maung sida beri bera ka tawrakadra haimi thoina tawrakadabdi mande ma maduda tawraktabani mana khalliba atudi moisu sida lairani hairabani na hayeng paw haidok runaba aisu silukige haidok pasatpadudi lam sulaple hairabani na gari amataga wairaga mayum khangba nangara kanagano amadi satmina daba yararoi nataw ga tanaraga siloko ima satnanaba tawrage hoima mamangi mase saubi magi matai awangi manaw thabatongi nupa tomsauga mabung thambawgana nupi mayumda paw haidok pasatkibado ngaina thabalaina mangol ukoktenda ngaraduna khalli lamnaga lapane miga laijadabane kaisu tawnadragadi luhonggi matamdo khara yaitharaga lepna biraknanaba mabungda sinajakkibaduna yabiraklagadi file tha phawbadangdi yum kai semjunba ngambasu yaida yum semba luhongba taragadi selna kadaidagi hujik hingliba mahing asiga senjam amadi sanglerani masagi sakta asiga sel puthoklakpagi wafam su laite khanba makai khalluraga mapuroibana thambiramba ingkhol se maset ama thadokpa natana upai laite mamaugi sakpham dubu su ningsing lai khallai asuk phajakrabi imo amala kadawri basibu isa su matomtani ingkhol su pangpik pikpa nate lepi awang thang bagi saruk khara tomchauga thabaton gada lausil horo hairage thonga lomda nupi haidokpagi satluba kangbu ado sauthoina tung thangladuna mari sanglak lebado ubada thabalaina phida thana na bahona jai lakleba singadugi maithong da suglap tari bado ubada pakhalap hangjai itai kari haina biraklage kaisu thoidokpa budi haina dre luongbagi tha yaithabadu su yanarabani akupadi nabunga tana horo aidi thabak ama laihauri thokrage tomso nangdi kamdauba tada aisu thurabani thongina khrasi itaima akhoi amuk thokrage wa ataidi ta thambogo oina tanabi horo ngaihaktang khanabadi phabani thabak lairabani na kamdauni tomso nangdi hore numidang thabato nabani akhoida amuktang di koithola u itaima wa amakhakta tanasi hoi itaima hore numidang na naw piga ai soidana laksage adudi itai ai sum laija hore luhongbagi mana sinajakiba wafam khuding yanare adubu thabalaidi mabungdagi mamau oigadawri bido lilagi nupi sawini masanupaga nupi aduga court marriage su tawkre masi aduna luhongdabasu yaroi hore numidang wairam nupi thilaknanaba hayowi haibado taabada kokthakta braja tarakbaga sap manakre mabungna satlage taklamba du fawba hoimai haihudaba makai pangna pangchin khrabagum mamit mana sap yungkhattuna phamliba dudagi lengkhidre magi matawadu da sauthoina kaurai imao sauthoi nataw do sida tuna la o hairuso thabalaina kalap hairai sauthoiga laduga lakminaraba fawbada thabalaidi mangol machi adudagi mafam lenglamdri masana manakta leprabada tapna hairai ladu nangna tawribasi karino kaidawrage ima kaidawrage haibabu karino imagi dina tomtani yumse kamai lebhauduino dar sumulani natro madugidi imana wabirunu yumsu lepkani luhongbagi sahi phabada nasunupa pambara nupi pambara imana apambado pini angangi angang maktani madubu yabra ne yaduna hairibani ma yum samjinaba dum tausi horen ngantana namu nupido khara thinbiruso
नुमिदांग लाक्लंबा थोंगालदो कोइथी थीरदुना ऑटोदो खामल्लगा थाबलैना मांग थारदुना मसे साउबियाइमा मनाउ थाबातोन गलोइना तंदे मांदे थोंगालोमदा चंगलक्ले सुमांग मयादा लेपलगा कोयेंग येंगलकपदा कनासु उद्रबदुदा दारी मपान नकना चंगसिलक्लगा थाबलैना कौरई कना कना लेगे युमसिबो इमुंगदगी जिन सेटपा टी-शर्ट लिटपा मसा पारप तौबा नुपा मसा अमा थेकोई नाकोई थेक थेक तौदुना थोलक्लगा लाक्लेबा सिंग अदुदा ngaksanana yenglaki naton sumang khatang numit taruk taret ni koi koklaktabagi mamai tangkhai ama muri muri tawraduna nupi khonjel da tablapna hairei kana hangbi bano ibungo asaubi nase khoibo amata laitabro isi adi laite asaubi haido aini kari takpi gadaba masaktuga khonjel aduga nganglak leibado tawada thabalaiga lakminari bi ani aduna thik thik nogla i lakliba sing adugi mong matau nok libaduga gyan taraklabagum nupa masa aduna mamaida makhutna naluraga hainatana mamayado makhutna khumgum karigum tawraduna ikaina nontharaga hanagum khonjel aduda hairei aidi sumaina lakani haisu khangja haudre ise kanna na aduna hospital da sum leibaduda kari haibi gadabano aingonda haibi yabo orgadi asum haibiramo thabalaidi pairakleba mayo mado kolaga hare krishna solaga makhutna mana makok to pairaga laimai da phamthakre phamna mamita mamu adubu ura i potloi resam phurit kinar thillaba apaba ina phi loina na khadang naton sumang koine imu muraba maithong aduga siriba likphang pareng kokta langna nik nik lauriba zamki sing mamit uisin sautak khilliba natona do sugatuna khangla i magi matawaduda thabatona hangla i ise kaidorage nangbo nasangamdrabro kainone tawriba sibo naton sumangi koi asisu sum sangdoklaklene phring chongum su tawri ne thabalai mamit sukpang pangthoktana kumla i